ziza kubhengezwa ngokusesikweni iziphumo zematriki ngumphathiswa wemfundo esisiseko ukuphuma nje kwethu emoyeni. Isikolo kange sibe nobulumko ekuphatheni lo mcimbi. Kube khona ukusilela, kube khona ukuhamba kade. Abafundi besikolo i-Phakamani eGcuwa bazilinde ngodandatheka iziphumo njengoko ikamva labo lisemngciphekweni ngempazamo eyenziwe sisikolo. Why do I want to be the head coach of iKaizer Chiefs when I give up so easily? I can't do that. Uvimba wethu wezemidlalo siniphethele ezinge-iKaizer Chiefs. Inkosi Mazole isitaka sivumile sinamkele nani babukeli be-TVT sinazo ngeli xesha sizanazo ngeli xesha kubokuza kusasazwa ngqo iziphumo zebanga i-grade 12 ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya kwijelo ye-SABC 1 singaphosisanga maseko asikhawulezwa ukuqala. Umphathi wemfundo esisiseko unkosikazi Enje Motshekga uncoma abafundi abaqhube kakuhle kakhulu kwiziphumo zika-grade 12 aza kuzikhupha ngalenhlwa. Umphathiswayo besindleke isidlo sakusasa nabafundi kunye nabazali babo ngalentsasa. Ethetha kwisidlo sakusasa asisindlekele ophopho babafundi abaphumelele ngaphandle kwamathandabuzo, umphathiswa uMotshekga uthe aba bafundi bonyaka uphelileyo baka-grade 12 ngabona bebedlelwe indlala intsholongwane i-COVID-19 esithi ekubuyeni kwabafundi emva kokuvalwa kwezikolo ngo-2020 aba bafundi ngethuba besenza u-grade 10 babuya mva bona kunabanye. Ebothulela umnqwazi unkosikazi Motshekga uthe uswele imilomeli waka ukubabulela ngomsebenzi omhle abawenzileyo. Uqhube wathi igugu analo ngabo uhamba eqhayisa ngabo nalapho ahamba khona. These young people who give us lots of hope, lots of happiness, and as I said, draw lots of lessons from yourselves. See, when I go to schools and motivate young learners, I'll tell them that I was in the company of top learners. They don't walk the way you walk. They don't dress the way you walk. If you want to succeed with this hairstyle and other things, you're not going anywhere because I've seen top learners. I quote half the time to say these top learners, when I interview them to say, my child, how did you make it? They don't tell me stories. Some of them will tell me that we come from the most difficult environments. There was a boy who was one of our top learners program director. When I spoke to him, he says there was not even lighting at home. We used to go to the police station with my friends to go and read with the Apollo light because there was no light at home. The only light in the community was the Apollo light from the police station. So these are the resilient ones. So I tell them that to say, don't tell me stories. Before. So I learned a lot. These young people teach us that it's humility. Umphathiswa ukwabulele igalelo labazali ngoxhasa aba bafundi. But also to thank the parents. I really thank you most sincerely. If our kids don't get the support, the love, the guidance that you give them, sometimes they stray, not because they're evil people, but it's because sometimes we don't give them adequate support. And thank you very much for really the support that you give to our kids so that they become the best that they are, and we hope that you continue to really support them as they move forward. Aba bafundi bangompondo zihlanjiwe bathi akukho mfihlo kwimpumelelo yabo ngaphandle kokuzinikela ezincwadini benciphise ixesha lokudla imbadu noontanga babo. Basically, so just work hard, work hard and try your best and always try to exceed what you're currently doing. I think this shows that the hard work's paid off. Obviously, we'll get all the results tomorrow, but I'm keeping my fingers crossed for now. Esi sidlo sakusasa sitshayelela ukukhutshwa kweziphumo zika-grade 12 ngorhatya namhlanje ngumphathiswa lo. Awufikanga ugalelekile umzuzu ekudala ulindiwe. Kusenjalo limfiliba ikamva labafundi bebanga lika-grade 12 kwisinala i-Phakamani eGcuwa eMpuma koloni emva kokuba isebe lezemfundo lisole ibante ngamanqaku ezifundo ze-life orientation angeliso esisikolo.
Isikolo sasinikwe inyanga ezimbini ukulungisa lo makhwiniba kodwa isikolo sasilela ukukulungisa oko. Khange iqhube inkqubo yokufundisa kwisikolo samabanga aphezulu i-Phakamani namhlanje. Bekubanjwe intlanganiso ngelinge lokufumana isombululo kulo mba utshisa ibunzi. Abazali kunye nabafundi bathi le nto ibaphathe kakubi. Ndiyoyika kakhulu ndiyoyika ngoba kaloku ixesha lilindanga thina. And ke ngoku kuthiwa ziyaphuma masinge-1 kaFebruary results zethu. While kuthiwa varsity ziyavalwa actually kuyaqalwa nge-6 kaFebruary. So asinolifumana mhlawumbi singangalifumani ixesha loba siye siyofunda. By now abantwana bethu bekufanele uba bafuna izikolo bazokwazi ukuba kumakhaya abo abanye baziinkokheli emakhayeni wabo. And ngoku selapha because uprincipal nestaff sakhe abawenzanga ngendlela abafanele bawenze ngayo umsebenzi wabo. Nangona kukho izimemelelo zokuba kugxothwe ootishara ababandakanyekayo, isebe lezemfundo lityhole esi sikolo ngorhuqa inyawo ekuyisombululeni lenyewe. Isikolo kange sibe nobulumko ekuphatheni lo mcimbi. Kube khona ukusilela, kube khona ukuhamba kade. Ukanti abafundi bazokunikwa izi-statements ezineziphumo ngaphandle kwezi subject ye-life orientation. Kulindeleke usonjululwe lo mba ingaphelanga iveki yokuqala yenyanga ezayo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eGcuwa. Iintsapho ezinabafundi bebechophele imvuo zematriki unyaka ophelileyo ziyabongozwa ukuba zibaxhasa abafundi logama belinde iziphumo. Ugqirha wengqondo uthi uninzi lwabafundi bematriki babaphantsi koxinzelelo lwengqondo ngethuba belinde iziphumo. Kule nyanga kuphuma ngayo iziphumo zematriki baninzi abafundi abaphantsi koxinzelelo lwengqondo nanjengoko amehlo abo ethe ntsho kwiziphumo zabo nanjengoko unkosikazi Enje Motshekga ikhupha ngokusesikweni iziphumo zematriki ngokuhlwanje. Ukarabo Makhawu uthi kuza kuba nzima kuye ukulala nanjengoko elinde iziphumo zematriki. Lo mfundi obefunda kwisikolo samabanga aphakamileyo iMoroka eThabanchu oko elindele iziphumo susela ngoDisemba. Ukumamela umculo nokudlala nomntwana wakokwabo uthi kwehlise uxinzelelo lwasengqondweni ebenalo. Lo mfundi neminyaka 18 uthi unethemba lokuba uphumelele nanjengoko oko ebeqhuba kakuhle phakathi enyakeni. Uzimisela ukwenza izifundo zezomthetho kulo nyaka. I'm expecting positive result because throughout the year I've been working very hard and my grades were very great. Ukanti usapho luthi oko lumnika amazwi enkuthazo ngelixa elinde iziphumo. Kakaba, I trust you. I know that you are going to pass because I have seen the certificate, the trophy. I don't have a doubt with you. Ugqirha wengqondo ophuma kwiYunivesithi yaseFreystata uthi kubalulekile ukuba iintsapho zixhasa abafundi ikakhulu ngeli xesha ukunciphisa amathuba okuba babe noxinzelelo lwasengqondweni. In the event that the child did not pass, you need to be there as a child, as a parent to your child. Be there for them today before they even get their results. Ensure that you provide them support. You are not providing them support because they failed, but you're providing them support by indicating that if you pass, this is what you're supposed to do. If you fail, what options do you have? Lo gqirha ugxininise ukuba abazali kufuneka badlale indima ukhawulelana nabafundi ngeli xesha. Bamaxhaphethu besulela abantwana babo abazali babantwana abangaphaya kwama-50 abagxothiweyo kwisikolo samabanga aphantsi intuthukwini eLamontville eThekwini. Abafundi bakhutshwe kumagumbi okufundela ngenxa yokungabhatalwa kwemali yesikolo kulo nyaka uphelileyo. Uku kwenzeke nangona kunyhasha ilungelo labantwana lokufumana imfundo. Kuqubuke impikiswano emasangweni esikole samabanga aphansi entuthukwini eLamontville. Abazali basola isikole ngokucwasa izingane zabo. Kuthiwa isikole esinqabela izingane ezingaphezulu ka50 ukuthi zithole imfundo ngenxa yokukoleta imali yesikole. Kule sikole kungumgomo ukuthi kuyakhokhwa imali ephakathi ku150 rand kuya ku250 rand ngokushiyana kwamabanga.
Abanye babazali bathi bayihluleka ukukhokha ngoba abasebenzi bathembele emalini esibonelelo sikahulumeni. Lamakinati lawo siwanikwa lo government lo mangabe sethatha imali yakhe wayifaka emaphaketheni akhe awasizi ngalutho. Imali yeqolo le asinika yona ayisizi ngalutho. Anginayo imali angisebenzi. Khola imali yeqolo kuphela. Lezi ngane ebheke mina ubaba wazakanandaba nazo. Isigungu esengamele isikole sithi kaningi kunxuswa abazali abaswele ukuthi bazise isikole. Ingane ayisenabo abazali o ayikho indlela abazali abasebenzi woza kuthisha omkhulu usho ukuze kuzothi mekuba nesamba sabazali abangihlulekayo ukukhokha isikole, then uthisha omkhulu uzokwazi ukuthi acele kwi-department ukuthi nasi isikole sami izingane ziyahluleka, abazali bayahluleka ukukhokhela. Somnyango waKwaZulu Natal wezemfundo asinayo ipolicy ethi abantwana mabengakhokhile fanele banganikwa imphumela yabo noma abadinayo ukuthi i-admission noma i-placement esikolweni. Saze sakhipha ngisho secular ngonyaka odlule ezikolweni othisha omkhulu nama governing body are aware of our position. Isigungu esimele isikole sithi soba nomhlangano nabazali ngesonto elizayo. Bongani Gema, indabeni ze-SABC eLamontville. Ubesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma uceba ukubhena kwizigwebo sejaji zenkundla ephakamileyo yaseGauteng ezigwebe ngecala likamongameli Cyril Ramaphosa ngelinqanda utshutshiso lwabucala ngakuye. Ukukudizwe ngamagqwetha kamnumzana Zuma kwinkundla ephakamileyo eGauteng namhlanje nalapho lo mba ubuchotshelwe khona. Kuphansi phezulu esikhundleni zamatyala phakathi komongameli Cyril Ramaphosa nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Kaloku Zuma uzimisele ukubhena kwizigwebo senkundla ephakamileyo sangomvulo nesimthinteleyo kwethutyana obana makatshutshise uRamaphosa. Without this sitting, the charge would be dismissed. And that situation is more serious, my lord, as you know, than what would happen in the civil courts, where the matter may be struck off the roll, then you can re-enroll it. Here the wording is very clear, it will be dismissed and you can't bring it back. Kaloku injongo ephambili yale nkundla ephakamileyo ukubana mayivumelwe sakuba ngumongameli avele phambi kwale nkundla kuqinisekisa okokuba lo mcimbi usolo kukhona kwinkundla zamatyala. Kaloku Zuma ufuna ukubeka ityala uRamaphosa ngokungqamene nokuzalela endle ukuthatha amanyathelo xa kwakuswa makaze ngaphambili nezempilo zakhe uZuma. His Excellency President Zuma will indeed be appealing the judgment of the full bench in terms of this interdict and all of that. But what has not been finalized yet is which court is going to appeal it at, whether it's directly at the Constitutional Court or at the Supreme Court of Appeal. That matter will still be cleaned out by the legal team. Liyabuya ke lityala ngomhla wama-26 kuMeyi walonyaka. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng. Isebe lophuhliso lwentlalo eMpuma Koloni lithi lifuna inkxaso-mali ethe xhaxhe ukuze likwazi ukuvula amaziko okulwa iziyobisi kweli phondo. Umphatho weli sebe unkosikazi Bukiwe Fanta ukuthethe oku ngethuba esamkela iqela lamantombazana aza kuncedwa ukulwa iziyobisi kwiziko i-Ernest Malgas eGqeberha. Eli ziko kuphela kweziko likarhulumente lilwa iziyobisi kubantu abasebatsha eMpuma Koloni. Ukususela ukuseka kweli ziko ngo-2016 i-Ernest Malgas Treatment eNew Brighton sele lincede abantwana abangaphezu kwama800 ligxile kubantwana abaphakathi kweminyaka eli-13 ukuyokutsho kwabeli-17. Le nkqubo yonyango ithatha iveki ezili-12. Eli ziko lamkele iqela labantwana bokuqala kulo nyaka abangamantombi abangama-26, oyena mncinci kakhulu ene-12. Oku ikuqinisekisa amantombi namakhwenkwe awadibani ngaxeshanye. Khona i-positive feedback kubantwana sebephumile abanye bangogqirha abanye zii-engineers ngenxa yomsebenzi okwenziwa apha sesitaff. Le nkqubo igxile kumabakala amathathu: unyango, ukwamkela kwakhona ekuhlaleni kwakunye nobomi emva kwale nkqubo. When the child graduates here, the child don't get discharged here. It's not prison. This is treatment where the child graduate from the program into the care of a social worker, the referring social worker. So the social worker is responsible for the support and aftercare of the child. Liyenyuka nalo uluhlu lwabajonge ukungena kweli ziko njengokuba umsinga ukuxhatshazwa kweziyobisi ugqugqisa kweli phondo. Ingxaki ke sinayo yibudget. Ngokwentliziyo yethu nomnqweno wethu siyafuna ukuthi zonke ii-districts zethu
because this is a demand. Sizawufumana i-buy-in ku-premier, ku-treasury, so that basincedise ngoba nayo premier apha eholideyini ebethe shu elaleni yakhe ngabantwana esithi mamfanda bazawubulawa abantwana 4 boys bayahlupha elaleni. Iqela elilandelayo eliza kuthi lamkele kweli ziko iza kuba ngamakhwenkwe ngo-April. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Nqena, ndiseGqeberha. Ikulubaphathiswa ephondo lasentshona koloni umnumzana Alan Winde ubhalele umongameli Cyril Ramaphosa ecela intlanganiso neenkokeli zamaphondo ohlukeneyo nalapho aza kuzibeka elubala iingxaki zamandla zeli okanye ajamelane nokuthakuthwano phakathi koorhulumente bamaphondo kunye nokazwelonke. Umnumzana Winde uthi urhulumente wasentshona koloni uphulukene ne-8 billion yeerandi ngo-2022 ngenxa kacimicimi wombane. Urhulumente wasentshona koloni uthi uzimisele ukusebenzisa amasolotya kumgaqo-siseko ukunyanzelisa urhulumente kazwelonke aphendule kwinkqubo egqubayo kacimicimi. Susela ekuqaleni konyaka, urhulumente ujijisana nesigaba sesine ukuya kwesithandathu sikacimicimi. Urhulumente wasentshona koloni uthi umongameli kufuneka azise ithemba kwiingalo ezohlukeneyo zorhulumente. Iphondo lithi inkqubo kacimicimi iwathwaxe kakhulu amashishini ukususela kwezolimo, emizimveliso, awokutya kwakunye namashishini asakhasayo. The Western Cape is 55% of South Africa's export of agricultural product. That brings in foreign countries, foreign currency. It's a big part of the economy of our country, although it impacts this province. Right now in the agricultural sector, we've seen what's happening in the poultry industry and the knock-on that has to retail businesses. Umhlalutyi wezopolitiko uthi ukuba iyaphumelela esi sikhalazo sikwisolotya sokusebenza ngoqhogwano kwamasebe karhulumente, siza kubona ulawulo lukazwelonke kumba wombane lunikezelwa kumaphondo noomasipala. Iinzame zokufumana isithethi sikamongameli ziphanzile. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC eKapa. Amashishini asakhasayo afuna ukufumana ithenda kurhulumente ayabongozwa ukuba alumkele izikrelemnqa ezenza ngathi ngamasebe karhulumente anikezela ngeziniki maxabiso. Izikrelemnqa zenza ubuqhophololo ngokuthi zikhohlisa amashishini zenze ngathi afumene ithenda kurhulumente. Baliqela osomashishini abaphulukelwa imali yabo abayisebenzele nzima ibiwa zizikrelemnqa ezizenza amagosa karhulumente anikezela ngethenda ukuze zifumane iinkcukacha zeenkampani. Ezinye izikrelemnqa zifumana ngongekho mthethweni iinkcukacha zeenkampani ezikuluhlu lweenkampani ezisebenzisana norhulumente zisebenzise ezo nkcukacha ukuba imali yezinkampani. Uninzi lwamashishini ayabe ngamaxhoba obubuqhophololo ngamashishini amancinci asakhasayo nangenalwazi luphangaleleyo ngenkqubo yokunikezelwa kweziniki maxabiso ngurhulumente. Iingcali zithi kufuneka abasomashishini baqonde ukuba lukhona unyawo lwemfene xa benikwa ithenda kwisithuba nje seveki nanjengoko ukunikezelwa kwethenda kuthatha malunga neenyanga ezintathu. So a lot of these scammers, they do phishing. So what they do is they will say maybe copy a tender document and say transnet.net. You know, and then you realize that Transnet website does not have a .net at the end. Iingcali zithi amashishini kufuneka aqinisekise ukuba ngokwenene ithenda iphuma kurhulumente ngokuthabuze kuloo masebe ngqo kwaye angakhawuleza ahlawule imali ekuthiwa iyafuneka bengenzanga siqinisekiso. Once you have been awarded the tender, you will not be requested to pay a deposit on award letter. Uninzi lweethenda zikarhulumente zikhutshwa kwiiwebhusayithi zamasebe karhulumente kwaye oosomashishini bayakhuthazwa ukuba baziqhelanise nenkqubo yokunikezelwa kwethenda ngurhulumente ukuze bangabi ngamaxhoba obuqhophololo. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yeendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT yi ta ku hexela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho ke zithole ngesizulu, ngesixhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, ka Sepedi, ka Sesotho, nga Tshivenda, ngesiswati, ngesindebele. Ri na fana ka SABC ri shima ka mutingati u itela u va tisela mafhungo ka lwambo lwa damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho.
umqeqeshi we-kaizer Chiefs u-Arthur Zwane usamile kwelokuba eli qela soze linikezele kumnqweno walo ukuphumelela iligi. Oku ukutshela nangona iqela lakhe libethiwe kwimidlalo emibini edluleyo. Amakhosi oxolo ajongene nomdlalo onzima ngomgqibelo xa iza kuqubisana neentshatsheli ezikhuselayo iMamelodi Sundowns. Abanye abaqeqeshi kwi-DStv Premiership sele benikezele ngokuphumelela iligi, kodwa u-Arthur Zwane uthi kusekude engqinibeni akasoze yanikezele. Emva kokubethwa kweqela lakhe kwimidlalo emibini edlulileyo, kukhangeleka ngathi kuza kuba nzima ukuba ayisuse iSundowns encotsheni yeloko. Kodwa lukaZwane uthi uza kugalela ngazo zonke kude kophuke neyokuhlanganisa soze yanikezele. There is no way I can be the head coach of Kaizer Chiefs and give up. And then what do I want? Why do I want to be the head coach of Kaizer Chiefs when I give up so easily? I can't do that. Mhlawumbi lendlela azithembe ngayo kufuneka ayidlulisele nakubadlali khona ukuze bavuke emaqandeni. Kodwa lukaZwane uthi abadlali bakhe badlala kakuhle, nto nje ithamsanqa lichasele kubo. Amakhosi kuyafuneka alungise nangasemva kuba udonga lwawo luthande ukuvuza. The focus is not on Sundowns with us. The focus is on us because we've been making mistakes that have been costly and we're trying to work on that, we're trying to improve on that. And going forward, we know we can score at any given time. Amakhosi kuza kufuneka akhuphe zonke zisemgqubeni kwaye anenyweba ngokubuya kaKhikintoli noSifiso Hlanti ebebengekho kumdlalo wamaZulu. Senikhumbuze kwakhona ukuba i-SABC News iza kuphehlelela ijelo lendaba eliza kusasaza iindaba ngeelwimi zesintu iiyure ezingama-24 ngemini. Elivela tanci liza kusasazela iindaba, iinkqubo-ndaba nokuqhubekayo epalamente. Qonqololo yaquqa ziyakhothama ezalentlwa sikhongozeleza ngomso ngolwimi lwesiZulu ngexesha lesiqhelo. Mazenetho.